hopi satisfaccion mi ta informa pueblo di Aruba y e mundo deportivo tur presente, esnan cu ta sigui nos a traves di un of otro plataforma, cu despues di negociacionnan duro, despues di negociacionnan fuerte, pero honesto y in good faith cu Canada, esta Canadian Banknote, nos a logra rescata e Fundacion Lotto pa Deporte. Y Lotto pa Deporte ta bira bek di pais Aruba, di pueblo di Aruba, y manera semper nos ta yam'e, Lotto pa Deporte ta di Aruba bek desde awo en adelante. E vision di Gabinete Wever-Croes 2. E vision di Gabinete Wever-Croes 2 y Minister encarga di Enseñansa y Deporte semper ta cu deporte y deportistanan mester ta central den cualkier proceso. Cu esaki como nos compas, a percura pa negocia y a logra di kibra un contrato desfavorabel di Aruba pa Aruba cu ta firma te pa 2035. A renegocia esaki den buena boluntad, mi mester bisa, cu Canadian Banknote y den e proceso aki nos a logra bolter e contrato aki bek na fabor di Aruba y nos ta bisa na un manera husto, un contrato husto, cu lo sirbi e deporte y deportistanan na final y nos tin cu bisa deporte ta sali gana a traves di esaki.